Ráðlerkja. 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 Hrísgrjón. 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 Kona. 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 Stuttermabolur. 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 Leikfang. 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 Lexia. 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 Erfitt. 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 Dreki. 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 Sjá. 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 Hoppa. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kona. Kona. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Leikfang. Leikfang. Lexía. Lexía. Erfitt. Erfitt. Dreki. Dreki. Sjá. Sjá. Hoppa. Hoppa. Leið. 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 Vinna. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Elda. Elda. Elda.
Elda. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ferðast. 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 Fæða. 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 Skilaboð. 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 Hægur. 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 Nýtt. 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 Leið. Leið. Vinna. Vinna. Flýttu þér. Flýttu þér. Elda. Elda. Benda til. Benda til. Ferðast. Ferðast. Fæða. Fæða. Skilaboð. Skilaboð. Hægur. Hægur. Nýtt. Nýtt. Staðreynd. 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 Vera. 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 Ungfrú. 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 Nótt. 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 Hratt. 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 Og. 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 Sjón. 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 Neitt. Neitt.
Nicht. Nicht. Wegspjald. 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 Skoðunarferðir. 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 Staðreynd. Staðreynd. Vera. Vera. Ungfrú. Ungfrú. Nótt. Nótt. Hratt. Hratt. Og. Og. Sjón. Sjón. Neitt. Neitt. Veggspjald. Veggspjald. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Öryggi. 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 Ljóð. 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 Hressa. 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 Súpa. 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 Járnbraut. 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 Veiði. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sápu. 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 Ríkur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Öryggi. Öryggi. Ljóð.
Ljóð. Hressa. Hressa. Súpa. Súpa. Járnbraut. Járnbraut. Veiði. Veiði. Vegna þess að. Vegna þess að. Sápu. Sápu. Ríkur. Ríkur. Gult. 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 Frí. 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 Samskipti. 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 Rigningarlegt. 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 Korn. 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 Now. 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 Proof. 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 Mjúkt. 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 Forrit. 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 Hugrakkur. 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 Gult. Gult. Frí. Frí. Samskipti. Samskipti. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Korn. Korn. Ná. Ná. Próf. Próf. Mjúkt. Mjúkt. Forrit. Forrit. Hugrakkur. Hugrakkur.
Þurft. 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 Þú. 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 Gleyma. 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 Umferð. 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 Drottning. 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 Planta. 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 Afsökun. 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 Tígristýr. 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 Teiknimynd. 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 Kallkyns. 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 Þurft. Þurft. Þú. Þú. Gleyma. Gleyma. Umferð. Umferð. Drottning. Drottning. Planta. Planta. Afsökun. Afsökun. Tígristýr. Tígristýr. Teiknimynd. Teiknimynd. Kallkyns. Kallkyns. Hæ. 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 Fljótur. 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 Heiðarlegur. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Borg. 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 Muna. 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 Ótrúlegt. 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 Eia. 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 Lily. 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 Room. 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 Hi. Hi. Floater. Floater. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fjarverandi. Fjarverandi. Borg. Borg. Muna. Muna. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Eia. Eia. Lily. Lily. Rúm. Rúm. Betla. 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 Garður. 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 Ráðgáta. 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 Búðareigandi. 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 Blár. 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 Minnisblaði. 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 Stærð. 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 Undarlegt. Undarlegt.
Underlegt. Underlegt. Hava. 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 Heppni. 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 Betla. Betla. Garður. Garður. Ráðgáta. Ráðgáta. Búðareigandi. Búðareigandi. Blár. Blár. Minnisblaði. Minnisblaði. Stærð. Stærð. Undarlegt. Undarlegt. Hafa. Hafa. Heppni. Heppni. Hált. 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 Asju. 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 Þjótt. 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 Hérna. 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 Niður. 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 Hundur. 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 Merki. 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 Ástæða. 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 Halló. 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 Staður. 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 Hált. Hált. Asju. Asju. Þjótt.
Þjótt. Hérna. Hérna. Niður. Niður. Hundur. Hundur. Merki. Merki. Ástæða. Ástæða. Halló. Halló. Staður. Staður. Umhverfi. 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 Sólríka. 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 Mála. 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 Nafn. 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 Byggja. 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 Ökumaður. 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 Skrifstofa. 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 Fortíð. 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 Póstur. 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 Umhverfi. Umhverfi. Sólríka. Sólríka. Mála. Mála. Nafn. Nafn. Byggja. Byggja. Ökumaður. Ökumaður. Skrifstofa. Skrifstofa. Fortíð. Fortíð. Póstur. Póstur.
Meðan. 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 Peninga. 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 Ávaði. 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 Vel. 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 Hjálm. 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 Trúa. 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 Virðingu. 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 Fáir. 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 Hálsi. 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 Stoltur. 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 Meðan. Meðan. Peninga. Peninga. Ávaði. Ávaði. Vel. Vel. Hjálm. Hjálm. Trúa. Trúa. Virðingu. Virðingu. Fáir. Fáir. Hálsi. Hálsi. Stoltur. Stoltur. Munur. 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 Klippingu. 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 Sett. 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 Kasta. Kasta. Kasta.
Kasta. Hamborgari. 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 Kynna. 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 Magaverkur. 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 Pólu. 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 Veður. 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 Verslun. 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 Munur. Munur. Klippingu. Klippingu. Sett. Sett. Kasta. Kasta. Hamborgari. Hamborgari. Kynna. Kynna. Magaverkur. Magaverkur. Pólu. Pólu. Veður. Veður. Verslun. Verslun. Fein. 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 Sterkur. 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 Hættulegt. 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 Efni. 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 Hunang. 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 Klassískur. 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 Dagatal. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Mikilvægt. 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 Vista. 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 Fein. Fein. Sterkur. Sterkur. Hættulegt. Hættulegt. Efni. Efni. Hunang. Hunang. Klassískur. Klassískur. Dagatal. Dagatal. Sérstakt. Sérstakt. Mikilvægt. Mikilvægt. Vista. Vista. Engill. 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 Tannlæknir. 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 Án. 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 Fótur. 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 Vísindamaður. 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 Dropi. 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 Fyndið. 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 Hvísla. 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 Leikari. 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 Koma. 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 Engill. Engill. Tannlæknir. Tannlæknir. Án.
Án. Fótur. Fótur. Vísindamaður. Vísindamaður. Dropi. Dropi. Fyndið. Fyndið. Hvísla. Hvísla. Leikari. Leikari. Koma. Koma. Prósent. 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 Smáralind. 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 Fljóta. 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 Sjónauki. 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 Senda. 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 Virkni. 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 Flugdreka. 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 Benda. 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 Fest. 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 Halda. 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 Prósent. Prósent. Smáralind. Smáralind. Fljóta. Fljóta. Sjónauki. Sjónauki. Senda. Senda. Virkni. Virkni. Flugdreka. Flugdreka. Benda. Benda. Fest. Fest. Halda. Halda.
Banani. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Levun. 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 Rafræn. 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 Ökutæki. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Beint. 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 Finnst. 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 Aðal. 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 Grauta. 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 Banani. Banani. Í kvöld. Í kvöld. Levun. Levun. Rafræn. Rafræn. Ökutæki. Ökutæki. Í gegnum. Í gegnum. Beint. Beint. Finnst. Finnst. Aðal. Aðal. Gráta. Gráta. Breyting. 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 Forritari. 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 Vekkur. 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 Veikur. Veikur. Veikur.
Veikur. Leiklist. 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 Ásamt. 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 Heilbrigt. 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 Móðir. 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 Blæs. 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 Stundum. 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 Breyting. Breyting. Forritari. Forritari. Vekkur. Vekkur. Veikur. Veikur. Leiklist. Leiklist. Ásamt. Ásamt. Heilbrigt. Heilbrigt. Móðir. Móðir. Blæs. Blæs. Stundum. Stundum. Skáp. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skoðun. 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 Uppáhalds. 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 Flytja. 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 Miði. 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 Skordýr. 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 Ofbeldi. Ofbeldi.
Ofbeldi. Ofbeldi. Vísindi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Skáp. Skáp. Slaka á. Slaka á. Skoðun. Skoðun. Uppáhalds. Uppáhalds. Flytja. Flytja. Miði. Miði. Skordýr. Skordýr. Ofbeldi. Ofbeldi. Vísindi. Vísindi. Á meðan. Á meðan. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Allir. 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 Markaður. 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 Hlátur. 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 Þoku. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Velkomin. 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 Hlaupari. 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 Hringrás. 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 Saman. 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 Finna upp. Finna upp. Allir. Allir. Markaður.
Markaður. Hlátur. Hlátur. Þoku. Þoku. Nú þegar. Nú þegar. Velkomin. Velkomin. Hlaupari. Hlaupari. Hringrás. Hringrás. Saman. Saman. Við. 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 Framundan. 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 Leyndarmál. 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 Listamaður. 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 Stór. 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 Töflu. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Fátækur. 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 Vinsæll. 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 Miðja. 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 Við. Við. Framundan. Framundan. Leyndarmál. Leyndarmál. Listamaður. Listamaður. Stór. Stór. Töflu. Töflu. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Fátækur. Fátækur. Vinsæll. Vinsæll. Miðja. Miðja.
Annar. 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 Flugmaður. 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 Í. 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 Hermaður. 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 Sap. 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 Einmana. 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 Smellur. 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 Engin. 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 Uppgötva. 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 Hlýða. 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 Annar. Annar. Flugmaður. Flugmaður. Í. Í. Hermaður. Hermaður. Sap. Sap. Einmana. Einmana. Smellur. Smellur. Engin. Engin. Uppgötva. Uppgötva. Hlýða. Hlýða. Ski. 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 Hringur. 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 Skýjað. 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 Himinn. Himinn. Himinn.
Himinn. Gerast. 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 Kalkútt. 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 Hvernig. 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 Bygging. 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 Banka. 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 Hlið. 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 Ský. Ský. Hringur. Hringur. Skýjað. Skýjað. Himinn. Himinn. Gerast. Gerast. Kalkútt. Kalkútt. Hvernig. Hvernig. Bygging. Bygging. Banka. Banka. Hlið. Hlið. Vegur. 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 Framtíð. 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 Skaða. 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 Sifjaður. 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 Máltíð. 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 Snofi. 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 Hitastig. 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 Þjónusta. Þjónusta.
Þjónusta. Þjónusta. Örugt. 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 Bara. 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 Vegur. Vegur. Framtíð. Framtíð. Skaða. Skaða. Sifjaður. Sifjaður. Máltíð. Máltíð. Snofi. Snofi. Hitastig. Hitastig. Þjónusta. Þjónusta. Örugt. Örugt. Bara. Bara. Gott. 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 Reikistjarna. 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 Spurning. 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 Borð. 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 Góður. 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 Borga. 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 Morgun. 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 Krakki. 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 Fötu. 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 Kalt. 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 Gott. Gott. Reikistjarna. Reikistjarna. Spurning.
Spurning. Borð. Borð. Góður. Góður. Borga. Borga. Morgun. Morgun. Krakki. Krakki. Fötu. Fötu. Kalt. Kalt. Ódýr. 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 Vinnur. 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 Hort. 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 Upp. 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 Lögfræðingur. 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 Bekknum. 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 Hala. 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 Æðislegt. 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 Ita. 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 Snjókarl. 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 Ódýr. Ódýr. Vinnur. Vinnur. Horn. Horn. Upp. Upp. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Bekknum. Bekknum. Hala. Hala. Æðislegt. Æðislegt. Ita. Ita. Snjókarl. Snjókarl.
Flýja. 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 Internetið. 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 Ennþá. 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 Vægt. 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 Grípa. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Þörf. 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 Aftur. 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 Ég. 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 Eigandi. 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 Flýja. Flýja. Internetið. Internetið. Ennþá. Ennþá. Vægt. Vægt. Grípa. Grípa. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Þörf. Þörf. Aftur. Aftur. Ég. Ég. Eigandi. Eigandi. Virðast. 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 Blokk. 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 Ferð. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Verða. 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 Brenna. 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 Sjampo. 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 Til. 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 Björt. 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 Leita. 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 Virðast. Virðast. Blokk. Blokk. Ferð. Ferð. Bjóða. Bjóða. Verða. Verða. Brenna. Brenna. Sjampó. Sjampó. Til. Til. Björt. Björt. Leita. Leita. Húsbóndi. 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 Veltu. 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 Lif. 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 Snór. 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 Annar. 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 Hætt. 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 Fyrir. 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 Fast. Fast.
Fast. Fast. Lána. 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 Hlaupandi. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Veltu. Veltu. Lif. Lif. Snjór. Snjór. Annar. Annar. Hætt. Hætt. Fyrir. Fyrir. Fast. Fast. Lána. Lána. Hlaupandi. Hlaupandi. Reykur. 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 Menga. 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 Dýr. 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 Staða. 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 Leika. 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 Hvítur. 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 Eðli. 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 Era. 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 Tannpína. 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 Tungl. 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 Reykur. Reykur. Menga. Menga. Dýr. Dýr.
Staða. Staða. Leika. Leika. Hvítur. Hvítur. Eðli. Eðli. Era. Era. Tannpína. Tannpína. Tungl. Tungl. Dýrst. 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 Takk. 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 Vara. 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 Viðskipti. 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 Vinstri. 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 Villtur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Fættur. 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 Forseti. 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 Hiti. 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 Dýrst. Dýrst. Takk. Takk. Vara. Vara. Viðskipti. Viðskipti. Vinstri. Vinstri. Villtur. Villtur. Draga frá. Draga frá. Fættur. Fættur. Forseti. Forseti. Hiti. Hiti. Eldur.
Eldur. Eldur. Eldur. Gröf. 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 Drykkur. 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 Bróðir. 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 Langt. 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 Herra. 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 Hjarta. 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 Umdæmi. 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 Tapa. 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 Ruta. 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 Eldur. Eldur. Gröf. Gröf. Drykkur. Drykkur. Bróðir. Bróðir. Langt. Langt. Herra. Herra. Hjarta. Hjarta. Umdæmi. Umdæmi. Tapa. Tapa. Ruta. Ruta. Vondur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Myrkur. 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 Einfalt. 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 Einfalt.
Leðtogi. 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 Athuga. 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 Tré. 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 Lau. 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 Vegabréf. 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 Framan. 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 Vondur. Vondur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Myrkur. Myrkur. Einfalt. Einfalt. Leiðtogi. Leiðtogi. Athuga. Athuga. Tré. Tré. Lá. Lá. Vegabréf. Vegabréf. Framan. Framan. Hlusta. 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 Láta. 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 Frægur. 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 Snjallt. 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 Bókasafn. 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 Síðan. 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 Frá. Frá. Frá.
frá í burtu í burtu í burtu í burtu setja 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 hlusta hlusta láta láta frægur frægur snjallt snjallt bókasafn bókasafn síðan síðan frá frá í burtu setja setja skál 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 röð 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 bolti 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 sár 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 markmið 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 safna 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 Réttgirningur. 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 Fara. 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 Passa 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 skál skál röð röð bolti bolti
Sár. Sár. Markmið. Markmið. Safna. Safna. Réttgirningur. Réttgirningur. Fara. Fara. Passa. Passa. Skæri. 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 Flugvél. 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 Skíði. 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 Skýstla. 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 Ljós. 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 Fella. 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 Yndislegt. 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 Hestur. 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 Sögulega. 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 Endurvinna. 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 Skæri. Skæri. Flugvél. Flugvél. Skíði. Skíði. Skýstla. Skýstla. Ljós. Ljós. Fella. Fella. Yndislegt. Yndislegt. Hestur. Hestur. Sögulega. Sögulega. Endurvinna. Endurvinna. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg. Miða. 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 Mistakast. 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 Náttúran. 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 Dæmi. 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 Hrista. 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 Venjulega. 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 Þoka. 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 Fullur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Höfuðborg. Höfuðborg. Miða. Miða. Mistakast. Mistakast. Náttúran. Náttúran. Dæmi. Dæmi. Hrista. Hrista. Venjulega. Venjulega. Þoka. Þoka. Fullur. Fullur. Hér að framan. Hér að framan. Bardagamaður. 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 Líka. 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 Gott. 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 Klárt. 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 Klárt.
Píanóleikari. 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 Skokka. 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 Sjálfboðaliði. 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 Stað. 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 Stemma. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Bardagamaður. Bardagamaður. Líka. Líka. Gott. Gott. Klárt. Klárt. Píanóleikari. Píanóleikari. Skokka. Skokka. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Stað. Stað. Stemma. Stemma. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Plast. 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 Kaka. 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 Þrettón. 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 Sem. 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 Úti. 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 Málið. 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 Kirkja. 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 Rannsók. Rannsók. Rannsók.
Rannsók. Heilsa. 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 Leikstjóri. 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 Plast. Plast. Kaka. Kaka. Þrettón. Þrettón. Sem. Sem. Úti. Úti. Málið. Málið. Kirkja. Kirkja. Rannsók. Rannsók. Heilsa. Heilsa. Leikstjóri. Leikstjóri. Jörð. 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 Brútt. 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 Áfall. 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 Sólskin. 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 Guð. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heil. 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 Sína. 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 Heyra. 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 Verkfræðingur. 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 Jörð. Jörð. Brútt. Brútt. Áfall. Áfall.
Solskin. Solskin. Guð. Guð. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heil. Heil. Sýna. Sýna. Heyra. Heyra. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Heppin. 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 Sammála. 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 Eiga. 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 Rafmaks. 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 Postkort. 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 Clark. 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 Rinsa. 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 Kjóll. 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 Atburður. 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 Erlendum. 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 Heppin. Heppin. Sammála. Sammála. Eiga. Eiga. Rafmaks. Rafmaks. Póstkort. Póstkort. Klerk. Klerk. Hreinsa. Hreinsa. Kjóll. Kjóll. Atburður. Atburður. Erlendum. Erlendum. Hækkaði.
Hækkaði. Hækkaði. Hækkaði. Alvöru. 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 Duglegir. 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 Bardagi. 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 Klúpurinn. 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 Tengja. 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 Umönnun. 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 Steikja. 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 Selja. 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 Upplýsingar. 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 Hækkaði. Hækkaði. Alvöru. Alvöru. Duglegir. Duglegir. Bardagi. Bardagi. Klúpurinn. Klúpurinn. Tengja. Tengja. Umönnun. Umönnun. Steikja. Steikja. Selja. Selja. Upplýsingar. Upplýsingar.